acara uroe berbahagia nyoe. Nyoe yôh gohlom mungkin tamong acara demi acara, talakée, yaitu bacut tutoe kata, kata sambutan dari Pak Geuchik. Di Pak Geuchik, pertama lé Geuchik Gampông Dui Gareueng. Kepada Pak Geuchik Gampông Dui Gareueng, tempat dan watée kami persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nibak uroe nyang berbahagia nyoe, lôn ucapkan juga ribuan terima kasih kepada Partai Aceh, khusus jih kepada Abang Azhar, nyang ka sudi jih ka geupeugöt acara reses di Gampông Dui Gareueng. Mungkin hana panyang lôn mukadimah, cuma kamoe, lôn mungkin mewakili dari masyarakat Desa Dui Gareueng, Bang Azhar. Kamoe na padum-padum hai nyang peureulée kamoe sampaikan bak droen. Mungkin meunyoe ureuëng kheun kamoe meusampaikan nyoe na kheueh bak tim-tim ses. Ya, bak tim-tim ses, mungkin peu kheueh hana geusampaikan maupun peu kheueh hana anggaran nyoe kamoe pih hana teupeue. Jadi bang, kamoe khusus jih masyarakat Desa Dui Gareueng nyoe, kamoe na lahan untuk mugoe, untuk bagian pertanian, bacut kureueng na lahan hampir 100 hektar. 100 hektar nyan Bang Azhar posisi jih na kheueh di Lueng Lhok, nama kelompok taninya Krueng Tilong. Nyoe Bang Azhar, meunyoe memang seulama droen duek bang hana neubantu kamoe, nyoe masyarakat Dui Gareueng nyoe hana bak mugoe bang. Ha, hana bak mugoe. Habéh nyan blang Lueng Lhok nyan Bang Azhar nyan meuhubong deungon Pulo Ie, Alue Pandé juga na cit lokasi daerah nyan. Nyan kamoe blang nyan sithon tiga payah mugoe nyan pih apabila na keuadaan ujeuen. Meunyoe memang hana ujeuen, contoh lagée thon nyoe hana mugoe. Nyoe bang, Desa Dui Gareueng khususnya masyarakat Desa Dui Gareueng nyoe hana lahan laén, cuma nyang na lahan blang khusus di Lueng Lhok. Ya, mungkin nyan harapan dari kamoe nyoe lôn peugah mewakili dari masyarakat. Nyang keudua jih bang, kamoe di Desa Dui Gareueng nyoe na saboh masjid. Nyang mungkin acara reses bak SMA awai lôn hana lôn hadir, lôn na halangan, na geujak Geuchik Midi. Nyan juga bang, kamoe teumpat ibadah nyoe jeuet peugah khusus jih tinggai that-that mantong bang. Alheuh nyan kamoe nyang butuh that lom pageue masjid bang. Pageue masjid nyoe hai talah-talah dewan cit, hai talah dewan teuh bang tian. Ka geujok leumo, ka geujok kaméng. Jadi lokasi masjid nyan ka jeuet keu nyoe ruang teunak bang. Ha, karena hanjeuet meupageue bang. Nyan kamoe mohon sangat nyoe nyang lôn bahas nyoe na kheueh keupeuntengan untuk umum, keupeuntengan untuk bagi nyang peumiléh droen ataupun tim ses droen nyan nanti akan disampaikan dari droen masing-masing. Mungkin inoe keumantöng dari lôn bang, bacut kadang na gasa bak penyampaian lôn. Lôn lakée meu'ah bak that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Pak Geuchik Gampông Dui Gareueng yang telah menyampaikan itu padum-padum buah program. Mudah-mudahan terkabul hendaknya. Kemudian juga tanyoe lakée sedikit kata-kata mungkin sambutan dan sekaligus program dari Pak Geuchik Iwan P dari Gampông Keudée Banga. Saboh-saboh jih nyang meudesak na kheueh di Keudée Banga, ka padit goe kamoe peuék ngon lôn peuék ngon keutua tuha peuet beserta kamoe ka padit goe duek rapat, kamoe hana mampu kamoe cover deungon péng desa, Pak. Na kheueh nyoe kon ata Keudée Banga nyang seubeutôi jih punya Keucamatan Banga. Taleuet di likot masjid Kecamatan Banga nyang terletak di Gampông Keudée Banga, nyang uroe nyoe nyan masjid kecamatan, uroe kon masjid gampông, nyoe masjid kecamatan, na kheueh taleuet di likot nyan. Nyang alhamdulillah, uduk thôn nyoe ka teucover, Pak. Tapi talut nyan sepanjang 150, Pak Ketua, 150 meter sangat membutuhkan dan sangat mendesak karena abrasi ka mulai. Ketika banjir, iya, sepantab boh Gampông Keudè Panga, Gampông Keudè Panga, aliran jih keunan, Pak. Nyan meunyoe bak teumpat uduk awai jih ka barôh ka krueng, ka kosong. Kamoe ka patiga kamoe peuilah BPJP, meubentur ngon anggaran tidak cukup, Pak. Karena inan lebih kurang jih sekitar 250, 300 membutuh dana. Dan saboh teuk inan multifungsi, meunyoe nyan talut nyan ka teupeugöt, tatôb, tatimbun, berarti perkarangan masjid leubeh luwah, Pak. Karena masjid tanyoe sentral, Pak. Toh arti keu sentral, dinan hana watèe. Limong watèe, ban limong boh watèe peunoh deungon moto, Pak. Bahkan moto ka parkir di luar. Maka jih bila nyan ka tatanggulangi, berarti parkir bisa dilebarkan dan kamoe sangat membutuhkan juga tempat kurban. Karena korban di Keudè Panga ketika woe haji lumayan rayeuk, Pak, karena kamoe idéh na istilah jih korban massal nyang meujok rata-rata masyarakat mengumpul dana mampu teutoh-teutoh, akhir jih na padum boh nyang mampu kamoe peugöt. Maka jih untuk masjid yang paling mendesak, Pak, studi kira jih di 2022 ini bisa ditanggulangi dengan anggaran yang na di Bapak idéh di DPRA. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Pujoe dan syukur geutanyoe serahkan diri kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet saleuem geutanyoe sanjungkan keuribaan Nabi nyang rayeuk, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan terutama kepada Geuchik Gampông Tui Kareueng dan juga Geuchik Gampông Keudè Panga yang hadir bersama dengan staf, baik dengan kadus dan juga tuha peuet, ya. Dan juga teristimewa kepada rumoh-rumoh nyang ka geusabe-sabe geuteurimong kamoe lam acara nyang lagèe rupa, dan juga kepada anggota dewan geutanyoe dapil 1 Panga sabe, baik Sapu Andi, Ibu Maya dan juga Teungku Muhammad Nur atau Teungku Madiah. Kemudian juga penghormatan kepada Ketua DPS Partai Aceh Kecamatan Panga, Ketua KPA Sagoe Panga, dan juga mandum nyang kana, baik mak-mak dan juga ayah-ayah kana keunoe mandum. Pertama, kamoe keuneuk teurimong gaséh ateueh keusediaan watèe, ka geutinggai pekerjaan yang cukup penting laén, sehingga ka geujak keunoe untuk talakukan pertemuan silaturahmi pada kesempatan nyoe. Sebagaimana lôn peugah awai jadwal untuk kali nyoe lôn cok u Panga mandum lôn keliling. Ya. Kemudian pat-pat na nyang pernah tajak awai, kita lom. Ya. Jadi na silaturahmi sabe, sehingga bèk sampai enteuk ka gadôh ureueng kan hana mumpok lé. Maka oleh karena nyan, pertemuan goe nyoe nyang ka geuilaporkan baik oleh Pak Geuchik Tui Kareueng maupun Keudè Panga bunoe pada boh hai, kamoe menyambut baik, ya, dan juga dari ibu-ibu. Kemudian dari laporan tersebut, nyoe teuntèe na berkembang lam laén. Ya. Nyang peureulèe sampaikan bahwa dana otsus thôn 2023 nyoe siteungoh teumé jatah dari thôn nyoe. Nyoe thôn nyoe di kabupaten kadang teumé padub, 100 miliar leubeh. Nyoe thôn 23. Tinggai 50 juta, miliar. Betul. Ya, nyang ka deuh. Nyan di kabupaten ka deuh. Di provinsi lé nyan cit. Ha? Nyoe provinsi jatah ijok dari pusat na 7,5 triliun thôn 2022, thôn 2023 3,75 triliun. Dibagi 23 kabupaten kota untuk provinsi sebagian, nyoe pasti akan goyang nyoe. Kebutuhan pembangunan cukup le tausul. Nyoe kan nyoe jatah broken tarencanakan selesai 6 thon, nyoe sang baru selesai, 7 thon baru selesai nyoe le usulan. Nyan siap-siap situasi nyan. Kemudian juga kamoe menjadi kendala broken di provinsi na diatu kanun otsus nyoe, nyoe untuk peugöt program nyoe paling ubit 500 juta. Sehingga nyoe ubit-ubit ngon ibu peugah, nyoe kan ka payah peurayeuk volume. Rayeuk volume ya, lam deh di jatah gampông laén lam kita bagi bacut tu. Nyoe ka saboh problem. Kemudian juga na dipilah-pilah. Nyoe na porsi ke kabupaten, na porsi ke provinsi. Nyoe broken karena dianggap ngon lôn nyoe mudah tausul dianggap kabupaten, ya, ka biasa. Sehingga ya hal-hal ubit mantong na diusul, tetapi hana lom teuakomodir, hana na teutampung, ya, nyan saboh kendala. Maka oleh karena nyan, peureulée tasampaikan, takunjungi lagi, sehingga toh nyang jeuet tatampung, toh nyang galom. Lagée problem nyang baroesa, ya, lagée tapeugah nyoe, oh, tausul keubeue, itu biet kami, ya. Nyang problem jih, han tateurimong, nyan barang ka trok, ya. Oh, ka tateurimong, nyoe ka hana sesuai lagée lakée, ya. Lah masyarakat, ya, nyoe ka trok peue tapeugah, ata barang ka dijeuet teurimong. Ya. Maka oleh karena nyan, nyoe padub-padub boh nyang usulan, kamoe pertimbangkan. Untuk kamoe akan duduk kembali, baik dengan DPSPA maupun KPA, yang bentuk prioritas-prioritas di gampông nyoe, toh ri nyang tapeuduek prioritas satu, toh tapeuduek prioritas dua. Ya. Karena na nyang peluang untuk tapeuék segera nyoe iduek bak prioritas satu. Ya. Kemudian juga kami sampaikan bahwa porsi pokir kamoe nyoe, nyoe broken tatimang kabupaten keunan meusaboh triliun. Ban keunong 15 miliar, na tatimang peuet boh kabupaten, iban i taru. Ha, maka nyan saboh kendala. Juga menyangkut na kunjungan lôn sengaja peugöt padub boh titik nyoe. Pengalaman awai roh nyan lagée tapeugöt pertemuan di SMA Panga. Jadi padub boh usulan lam Kecamatan Panga, nyang icok dah bak Meupeula nyan. Sehingga usulan bak Meupeula menyangkut dengan perehab bangun kantin atau lapangan nyang sekitar jih, nyan geutanyoe tampung. Ha? Maka nyang ban tajak keunoe u Tui Gadeueng, mangat tapeugah watée tapeugah laporan pertemuan di Tui Gadeueng. Nyang paling kureueng saboh icok. Ha. Maka jih tanyoe kan ubé na kan teupek mandum lé. Ha, namun demikian nanti peureulée taduek kembali, toh nyang tapeuduek prioritas satu. Ya, nyang prioritas satu nyan ék dia. Ya, nyan barang jadi. Sehingga nanti tapeusesuai ngon judul nyang dibutuhkan di provinsi. Ya. Nanti na hana that ilop bacut-bacut, payah tapelajari, beupah ilop ngon judul ini. Ya, karena tanyoe ka biasa ngon usulan kabupaten, dak ukuran 50 juta pih diterima. Tapi provinsi nyang idéh. Nyang demikian, kalau miseue jih na perubahan cara kelola dana otsus ke dari 500 juta jeuet keu 200, nyoe alhamdulillah, lôn kira leuhai usulan dari masyarakat bisa tatampung. Nah, jadi lagée nyan gambaran jih. Maka oleh karena nyan, nyoe, untuk tapeugah na pertemuan, tapeugah tujoh boh titik di Kecamatan Panga. Tapi gampông laén juga tapertimbangkan untuk taterima. Karena nyoe pengaruh basis massa Partai Aceh nyang na lam Kecamatan Panga. Ya, sehingga walaupun bagaimana pengaruh jih baik ke DPRA, DPRK ukeue nyoe beutetap tajaga. Ya. Namun demikian, lam padub-padub boh usulan nyang dianggap rayeuk, lôn kira nyoe untuk tapelajari. Nyoe meusti jih memang taprioritas, tapertimbangkan lagée peugah jalan evakuasi dari Panga ke Gunong Buloh, ya. Nyan kan mensiasat judul, ya. Apakah cocok judul nyan jalan evakuasi, ya, atau memang jalan lingkungan. Karena nyoe peugah jalan usaha tani, jalan pembangunan, hai tem di provinsi. Ya, maka jih, geutanyoe kan kebutuhan inoe, le kebutuhan jalan usaha tani, jalan pembangunan. Sementara di kabupaten, kaitan biaya untuk nyoe ka ubit. Dari barokon na 100 tinggai 50. Nyang masa lôn rojih, nyang meuteumé untuk kabupaten 154 miliar. Pakon jeuet rayeuk rojih? Watée mantong digunakan kanun otsus rojih watée perubahan kedua, nyan jijok porsi kabupaten 60, 40 keu provinsi. Watée perubahan keu lhée, nyan jitarek mandum keu provinsi, ya, ka 70 persen. Leubuet diubah lom, ka jeuet 40 keu provinsi, 60 kabupaten. Maka jih, Ka jeuet 100 rumoh. Ha. Maka taupayakan goe keuh kiban cara nyoe beuna profesional nyang sép kabupaten, sehingga na glah nafah lah. Karena nyoe sampai thôn 2028 nyang na mantong dana otsus. Peulom dana DAU, nyoe di kabupaten juga trön. Nyoe uroe jih masa lôn mungkin na 355 miliar, mungkin jinoe tinggai paling teuga 250, ya. Makanya ka kureueng mandum. Kemudian juga sampaikan, thôn nyoe nyang na bangun rumoh nyang na usulan trok bak kamoe cuma lhèe boh di Kecamatan Panga. Nyang kecamatan laén na trok lapan boh. Ya. Usulan rumoh nyan hana brat gitu. Cuman dipoto KTP, kartu KK, nombor HP. Ha, di kamoe meukirim keudeh keu dinas mukim, awaknyan jak verifikasi keudroe. Óh ijak rumoh, ieu rumoh mantong layak ni, nyan yue perbaiki, yue gantoe laén. Ha, nyang meunan cit. Di umu hana trép 40 droe, nyoe di pemerintah nyang 40 thôn umu lé. Kemudian, lam rumoh cuma dua droe, nyoe juga yue usul laén lom. Maka jih kadang-kadang nyoe juga kewalahan. Nyang beureukan nyoe tatampong ureueng-ureueng ban rumoh tangga, ka tabantu. Tapi nyang ban ka trok provinsi karena luwah nanggroe Aceh nyoe, dan juga perlu perhatian nyang na nyang mantong teucecer. Juga perlu sampaikan, le trok laporan bak media, rumoh reuloh hana soe peduli. Nyang keusalahan sabe DPR, DPRK atau DPRA, kan? Nyang salah pemerintah si Partai Aceh, pakon hana peduli. Ha? Sementara usulan nyoe bisa diusul ka mantong. Ya, nyoe na syedara geutanyoe rumoh agak ruyok ka. Beujeuet keu konsumsi politik, lé preh bikirém keunoe keudeh. Di kamoe nyang konsumsi politik, nyan ka meukarat bacut, ka? Karena pakon gob teungoh meukat, teungoh kubrok tanyoe. Padahai tanyoe asai na usulan tetap tabantu. Hana piléh nyoe dari partai pulan. Karena tanggap nyan syedara tanyoe nyang sangat membutuhkan. Bèk teuk di awak nyoe nyang bah meunan keudeh nyan keu urusan DPR. Padahai tanyoe ka taeu bak mata keudeh. Ya, di rumoh kadang-kadang inan na meulimong droe. Ya, sedangkan membutuhkan perhatian. Nyang peureulèe taperhatikan bersama-sama, jika na di dalam pelosok-pelosok gampông tanyoe maupun di tetangga lah. Ya, kadang-kadang kureueng kemampuan ngon péng APBG, jeuet tabantu ngon péng kabupaten ataupun dengan péng provinsi. Insya Allah, lôn kira nyoe thôn 2027 nyoe, oh, baru, 22 nyoe, nyoe le meuteumé peugot rumoh. Trok keudeh Aceh Barat, na 48 boh unit. Rab abéh teuteungoh péng. Nyoe jatah pokok lôn, 15 miliar, nyan 4,8 miliar ka peugot rumoh mandum. Nyan, ka rab abéh keunan. Sehingga nyang meusé jih na ureueng lakèe peugöt laén, nyoe ukuran ureueng ubit, kita kalon ilèe teuma. Nah, sehingga bisa tertampung. Kemudian juga menyangkut dengan pemberdayaan perempuan, nyoe jawab bak timbang-timbang peue nyang mungkin, gitu kan. Karena juga tapeuleueb bak judul ngon nomenklatur ideh sesuai. Karena kadang-kadang tanyoe meuheuet jih nyang ubit, ideh hana tampung. Makanya peureulèe takonsultasi kembali. Lôn kira nyoe sebagai pengantar awal, selanjutnya kadang kita diskusi lain, juga tanyoe akan tatampung untuk masukan-masukan. Karena nanti na nyang teutinggai, na nyang paling penting nyang galom tapeugah lé tanyoe masing-masing. Lôn kira nyoe sebagai pengantar awal, terima kasih dan juga dengan hadirnya geutanyoe anggota DPRK, juga kadang na beban kamoe nyang DPRA hana tampung jeuet dapur DPRK. Karena untuk nyoe han 2023, 24 gata. Karena nyoe meusé jih DPRK mantong na kesempatan usul sampai 2025. Ya. Karena nyoe thôn nyoe, lôn peugah, ka ketat bacut. Meunan tausul nyoe buleuen 2, 2 nyoe, nyan mungkin-mungkin ka dipeurintah lé Menteri Dalam Negeri, buleuen 6 beu ka jeuet tender, dipercepat. Beda nyoe uroe jih, buleuen 12 mantong na ureueng peutamong usulan. Maka jih nyoe meusé jih lewat buleuen 2 nyoe na ureueng peutamong lam judul, kamoe tampung, tapi meupeuduek beu usulan cadangan 2024. Karena nyoe tajak nyoe untuk 2023. Ha, 23, kadang na bak perubahan leubeh cepat, bisa tatamong leubeh cepat. Ha, makanya situasi agak ketat dalam administrasi, karena bèk lé dipeumaén dalam berpolitik sehingga meuayo-ayo hana Iteumé manfaat. Peungalaman kamoe di Provinsi baroesa, 2021, takeutok palée tanggal 30 November 2020, dieksekusi buleuen 6. Nyoe dipeumaén cit lé awak pemerintah. Nyoe saboh persoalan masalah. Maka oleh karena nyan, nyoe saboh pandangan, sehingga ureuëng nyoe juga dipahami kiban, kadang-kadang na ke lapangan, kadang-kadang begitu rumit masalah dalam pengusulan. Dan juga na nyang peureulée sampaikan laén, kira lôn peuleueh kesempatan kepada para majelis nyang ka hadir bak uroe berbahagia nyoe. Óh noe mantong sementara ilée. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Azhar yang telah menyampaikan bagaimana lika-liku terhadap program, sehingga geutanyoe dapat tamaklumi bersama. Mungkin yang pertama dalam hal diskusi nyoe saya sampaikan bacut menyangkut dengan, yaitu dana otsus. Wajéb jiteupeue lé kecamatan-kecamatan nyang na di Aceh Jaya bahwa dana otsus uroe nyoe sangat-sangat aluh cara kerja jih. Artinya, untuk masjid tu ka hanjeuet lé dana otsus. Ha, arti untunglah, yaitu Pak Marwan Syah dibandingkan kamoe dua ngon Teungku Menu dalam Kecamatan Mangat. Pakon jih untông? Pertama, kamoe negosiasi 500 untuk satu kecamatan, nyan dana otsus bonus daripada pemerintah Kabupaten Aceh Jaya. Yaitu meujoklah kamoe phon Pak Cik, karena masjid droen hana layak sagai lom kheun kamoe bak Cik Wan. Peugötlah dui kareueng. Nyan bèk bikin di program Cik Wan, nah, bèk salah lé. Arti jih kamoe jelaskan, kamoe tiap tahun péng 500 meuba-meuba bak masjid. Nyang peurtama kamoe jok dui kareueng, karena kamoe kalon dalam Kecamatan Panga nyang hana layak pakai lom masjid, itulah gampông dui kareueng. Ka jok 500. Jadi gong keudua rencana 2022 jok u Kuta Tuha. Insya Allah ban tapeugah bah masjid lom Kuta Tuha ka hanjeuet lé. Ka teubengkalai. Lôn pike gong keulhèe 2023 jok Dayah Barô. Peugöt papin blok. Ternyata ka dikoh buku. Oh lheueh nyan, karena bah masjid hanjeuet lé, kamoe peujuanglah bah dayah. Bèk pike teuk tanyoe kadang lé peugöt jalan sabe-sabe keu teumpat agama hana teumike. Ha, dalam Kecamatan Panga bahwa masyarakat beuditeupeue cit pakon jih hana peubuet lé masjid karena hanjeuet. Jadi uroe nyoe keu dayah ureuëng droeneuh karena ka itamong dalam tipe B bahwa di Kecamatan Panga salah satu dayah nyang ka lolos karena tipe hasil verifikasi kabupaten, ya, bahwa dayah di Krui Itam. Karena pakon dayah Krui Itam, karena ureuëng duek, karena ureuëng dong. Itu syarat yang paling besar salah satu untuk meuteumé tipe. Sehingga thon nyoe peugöt bilék 500 juta. Itu dana khusus hasil bersama. Karena hana jeuet taba masjid, taba bak dayah. Yang kedua, thon ukeue peugöt pageue laén. Karena daripada hana meuhaba. Nah, jadi bèk kon teupike keu dayah dui kareueng kong. Nah, pemahaman jih meunan, bèk teuk pakon dayah gampông kamoe hana. Kuta Tuha Ladang Barô rayeuk, tetapi awaknyan han sép syarat. Ya, syarat berdomisili aneuk-aneuk miet geutanyoe inan hana, malém dagang jih hana iduek lom. Ya, maka jih didueklah u dayah nyang na di Dusun Krui Itam, Gampông Dui Kareueng. Itu salah satu dana khusus nyang jeuet tanyoe bangun. Ha, bèk sampai ni pakon hana peureumeun ngon dana khusus. Mungkin akibat daripada penurunan dana khusus, nyoe keuh ka deuh bak uroe nyoe syedara lôn meutuah, hasil jerih payah, bak peugah dana khusus nyan dana prang jih, uroe nyoe tanyoe ka lalée hana lé tamuprang, bacut-bacut mungken kamoe peungeut ju tanyoe. Arti jih uroe nyoe nyang nyan jai peugah. Keupeue Partai Aceh, keupeue Partai Aceh. Partai Aceh lah nyang bisa meugok-gok dana khusus nyan. Karena pakon? Geutanyoe lokal, hana bos di Jakarta. Tapi meunyoe partai laén, bak peugah dana khusus peutrön. Ka geupeutreun lah. Karena hana meuurusan. Bos di Jakarta di mandum, setuju hana setuju, hana meuurusan. Karena dana khusus itu hak istimewa. Nah, bèk hana mupat nyoe, tanyoe keudeh mungkin meulhèe thon teuk nyoe. Abéh kamoe 2024, insya Allah deuh dana khusus ka dah hana lé. Meunyoe tingkat nyoe Pak Azhar peugah nyoe dari uroe jih 100% ijok dana khusus yaitu 7 triliun, inoe 50%, 3 koma sekian triliun. Ka meunyum nyoe. Ma peue teuk hana lé sagai deungoe. Bèk peugah-peugah uroe jih pane Partai Aceh, saya ka lheueh peugah, cit leubeh peugah bah prang. Keu bah prang, tapi nyoe nyata jih. Ka deuh uroe nyoe, dana khusus nyoe leumoh DPRA idéh di provinsi, meutamah leumoh, leumoh, leumoh. DPRK cit awak preh-preh jih. Dak jak-jak DPRA nyang mantong. Yang DPRA lah yang berkontribusi langsung ke Jakarta. Ya, mungkin nyoe pandangan dalam diskusi nyoe lôn sampaikan. Cuma dalam hal nyoe, lôn mengharapkan sebagai perwakilan daripada Kecamatan Panga kepada saudara Pak Azhar, yang pertama, kamoe ateueh nan kecamatan, Pak, tetap Kuala Panga lé tabok. Karena seluruh kecamatan uroe nyoe nyang mantong hana beroperasi hingga na buet Kecamatan Panga u Calang di Atreun, khusus Kecamatan Panga nyang hana loloh lom melalui muara tersendiri nyang na di kecamatan. Nyan harapan kamoe hana meucéh rot pokir, tapi neupeujuang sigoe ateueh nan dana APBA. Kadang pokir bapak sama jih teuk mungkin di Kecamatan Panga, kadang uroe nyan kureueng suara, karena na diék putra lom dari Kecamatan Panga. Ha, jadi pada uroe nyoe kamoe sibagoe na perwakilan dari Kecamatan Panga, dak jeuet nyan tiban cara neubantu that ateueh nan muara Kecamatan Panga nyan, karena ide-ide jih ka lheueh kamoe sediakan. Ha, bahkan kamoe usulan kon meucéh nyan, bak Dek Gam ka lheueh jih kamoe jok. Supaya pakon tanyoe seumaken le tamita link, seumaken tapok, sehingga dak jeuet Muara Panga beudeb ateueh nan kecamatan. Karena pakon salah satu perekonomian Kecamatan Panga untuk akan ukeue nyang na keubon sudah oke, memang ka mantap nyang ladôm, tinggai jalan lagèe abah bunoe, memang jalan kadang teungoh hai tamong jalan evakuasi atau bunoe jalan yang disampaikan oleh Geuchik Gampông Dayeuh Panga, jeuet tanyoe peugöt jalan penghubung, Pak. Penghubung dak hana meutuléh keubon nan, berarti Tui Empeuk deungon Gampông Keudè Panga. Seperti yang lagèe droen lakukan, yaitu Kabong Batèe Meutudong. Ha, rot nan mungkin, sehingga dek hai tamong meunoe nyoe, tanyoe mita meunoe. Artinya, dak jeuet nyan beutampong, karena salah satu jalan nyang disampaikan oleh Pak Geuchik, nyang mungkin sangat dibutuhkan, karena nyoe ekonomi jih, lampôh jih memang bak teungoh uteuen inoe. Ha, apabila na jalan nyan, insya Allah lampôh teuakomodir, ureueng meulampôh ka seunang. Jadi, salah satu jih nyang kamoe sampaikan untuk akan ukeue, dak jeuet Muara Panga nyan beuna ataupun itreun nyang bahwa nyan dua opsi jih keuntungan jih. Pertama, bagi pihak nelayan, yang kedua, bagi pihak nyang na keubon dan nyang na blang di seutôt krueng, Pak. Meunan meulhok kuala lagèe nyoe meuteungkhong, ié diék jih, sehingga blang ureueng nyang na seutôt krueng ataupun tanaman muda jih anco meudum, lhèe tanoh cukôp lagak seutôt krueng. Mungkin nyoe nyang jeuet lôn sampaikan, mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah. Yang lôn hormati Bapak Ketua, oh, Bapak DPR yang dari Banda Aceh, dan yang lôn hormati Bapak DPRK yang atau Ibu yang na di Aceh Jaya, dan yang lôn hormati yang paling teristimewa rakan-rakan yang ka berkumpul bak tempat yang berbahagia nyoe. Lôn hana lôn peugah lé bagian proyek. Ya, proyek nyoe cit ka sabe lam na. Jadi, ya, lagèe geupeugah di Pak Geuchik Wan nyoe meuseujid. Nyan meulai riset kamoe Keudè Panga ka leubeh tiga. Watèe lam matilah blang Lung Lhok dan meuseujid Keudè Panga pih ka lheueh peugöt nyan bak watèe riset di Keudè Panga. Watèe nyan peugah lom masalah yang paling that butuh di Kecamatan Panga adalah yang pertama normalisasi krueng meulai Tui Empeuk sampai u Keudè Panga. Yang kedua adalah pembuatan nyang peutakheun di tumbuhan di meunoe, muara. Ya, muara. Nyang paling that butuh, Pak. Watèe nyan meunyoe di khusus di desa Tui Kareueng, cit blang. Nyan blang ka lheueh na dicetak di ureueng jameun ureueng awai, ka abéh pula sawét. Jadi di kamoe di Tui Kareueng meutaneueng bak meugoe lé. Ya, jadi inoe lôn hana peugah lé bah proyek, inoe lôn peugah lôn tiga teuk, bah tanyoe dalam Partai Aceh, nyang Bapak CEO nyang gubernur singgung meunoe. Jadi uroe jéh na 15 boh kursi, uroe nyoe tinggai tujoh. Óh lheueh di kabupaten uroe jéh na 20 kursi meunan tapeugah laju. Inoe tinggai limong. Pakon? Nyan nyang peureulèe kamoe tanyong. Nyan adalah bak bos-bos ureueng droe. Ya, lôn lah ureueng peujuangan. Lôn berkecimpung ho-ho mantong. Nyan lam peujuangan lôn roh sabe. Peu kheueh na rapat, peu na rumpeuek. Nyoe bak bos-bos ureueng droe. Ya. Pakon? Tanyoe hana lé kerja sama. Uroe jéh lagak that, tibak rukok tapi sama-sama. Uroe nyoe saboh proyek bagi 20. Pakon hana lé 10 beudah ureueng. Ya, mungkin lôn nyang lôn harapkan dak jeuet ureuëng tanyoe dari geutanyoe na tinggai tujoh boh kursi, insya Allah talakée ureuëng keu beuék meu-15, ada han meu-15 meu-10. Pakon, ngon keureuja sama tanyoe. Bék watée lheueh na proyek, ka seungab. Ya, di kamoe nyang tim-tim thèe hanoe gampông ka keulilie ôh leumang. Ata peugah haba cit glah-glah tanyoe. Uroe jéh glah tapeugah haba, uroe glah cit alhamdulillah. Ya. Meunyoe meuti contoh kamoe lupi ya meuti jih noe tim thèe gampông noe hana meujak-jak bapak-bapak keudeh. Nyan di tim thèe meutuah nyan pi jikeudroe kho. Nyang dek kai heuet keunyoe, hei, geutanyoe dia sama-sama tu peue nyoe pi rukok bak. Hana lé bak nyan. Nyang mungken meunyoe na trok tim thèe bak droeneuh tanyong. Nyoe droeneuh tim thèe bak di Panga. Nyoe kujok buet keudroe saboh nyoe timang ureuëng Panga. Bék neucok keudroe khong, bék neupeugah lagée nyan bak. Kadang-kadang mungken ureuëng tanyoe kiban tapeugah teh ka tuwoe. Mungken dari lôn inan mantong, leubeh dan kureueng lôn lakée meuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe tamulai haba bunoe berarti bak bahasa ateueh nan geuchik. Cuma nyoe Bang Azhar, kamoe meupeugah haba uroe nyoe, kamoe ateueh nan aneuëk Keumantan GAM. Jadi lagée Teungku Bustami peugah tanyoe, deungon ka tabeuntuk bang PPKPA jameun, kamoe juga nyang gagas phon ngon almarhum Sinas, lagée ureuëng alok beuluasan kubu. Teuma bang, lagée haba Teungku Bustami peugah tanyoe nyan hana jiôh bang disée. Karena geupeugah dalam pantôn Aceh, peureulée keu aweuek bék tutong jaroe. Nah, jadi uroe nyoe ibarat jih kamoe dari aneuëk Keumantan GAM nyoe, saat nyoe lôn lakée meuah rayeuk that, nyoe ka peugah haba bahasa aneuëk Keumantan GAM keu ateueh nan geuchik. Jadi saat membutuhkan aneuëk Keumantan GAM nyoe, cuma kamoe modal surat. Abéh surat, ureuëng droen jeuet keubuet, i kamoe ka papa ubena di gampông. Ya, malah bang nyang peureulée lôn sampaikan. Pakon jeuet uroe nyoe teujadi di Aceh Jaya lé peugah. Deungon 14 hingga tinggai 7. Ha? Ramé that bang meutuah dari masa droen geuduek sebagai bupati hingga dua boh periode hingga ka padum droe meugantoe dewan bang. Keujadian di Aceh Jaya nyoe le that aneuëk Keumantan GAM nyoe peurasaan bak peumimpin nyoe yah jih nyoe dipok ibu maté. Ya, le that teulantar aneuëk gob. Hana peundidikan. Nyan lôn lakée meuah rayeuk that. Meunyoe lôn peugah haba ateueh nan geuchik hana leumbot lôn peumimpin. Ha, nyoe lôn peugah haba ateueh nan aneuëk Keumantan GAM bang. Tulông, nyoe geutak kamoe, kamoe ka tuha. Nyoe di Keucamatan Panga nyoe, lôn, almarhum Sinah kamoe ka tuha bang, ka peuteuk. Dak hana geupeuduli lé ureuëng hana peue, hana maté deuk lé kamoe. Teuma ramé that aneuëk Keumantan GAM nyang laén nyang hana dituri yah lé sagai-sagai. Meunyoe kamoe alhamdulillah meuturi yah. Tapi aneuëk ureuëng laén nyang hana turi yah, malah uroe nyoe peundidikan hana. Malah rumoh bak iduek hana. Dasar nyoe kheueh mungken bang, deungon doa ureuëng nyang ka hana lé, deungon doa aneuëk-aneuëk Keumantan GAM nyoe, maka jih nyoe nyang tarasa Partai Aceh. Kon gob poh gob, droe poh droe deungon uroe nyoe. Mungken nyoe sama-sama bang tapeujuangkan, kamoe dari aneuëk Keumantan GAM ateueh nama na beuntuk-beuntuk neupeuduli lé ureuëng droen. Alhamdulillah, insya Allah, meunyoe Tuhan geubri umu panyang keudroe banmandum, Partai Aceh hana lé lagée nyoe Aceh Jaya teungoh. Cuma dari peumimpin nyoe ilée bubah. Bék sampoe nyang na, na aju, nyang papa maté ju aju. Nyoe tausahakan sama-sama beugöt nyoe. Mungken dasar penyampaian lôn, nyoe bahasa até lôn nyang jeuet lôn peugah. Kadang menyinggung perasaan ureuëng droen dari Keumantan GAM, baik dari DPRK, DPRA nyoe lôn lakée meuah. Mungkin sama-sama untuk ke depan bang, tanyoe taperjuangkan. Insya Allah dengan bentuk kerjasama tanyoe Partai Aceh akan udeb luwah. Insya Allah. Mungkin inoe keumantong, gasa penyampaian lôn juga lôn lakée meuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin talakée tanggapan dari Bang Azhar, peue nyang ka lheueh sampaikan. Memang harôh bahasa Aceh jih kan. Nyang ka glah. Ha, dah penting beuglah lé kan. Nyang hana glah nyoe hana jeulaih lé. Gét, Bang. Gét, nyoe padum boh tambahan lom dari peuseueng Pak Wali, kemudian Dari Bustami, kemudian dari Pak Geuchik, dengan aneuk korban konflik. Jadi, menyangkut dengan Safwan juga, kendala bak mengusulkan anggaran untuk masjid. Memang di provinsi diatur, karena masjid le that peugöt, jadi disortir. Disortir pertama masjid-masjid nyang ka lheueh daftar bak Simada tu, Sistem Masjid Aceh, Simasa. Ya, karena itamong nyan, berarti nyan masjid nyang ka meuteumé jatah perhatian provinsi. Maka oleh Dinas Syariat Islam dan juga Kementerian Agama, nyoe mantong kureueng awaknyan di survei. Nyang le prioritas awaknyan cuba Jalai Itam soe. Ya. Nyan juga komplain geutanyoe. Nyoe jih beutamong untuk u ateueh lah. Walaupun nyan kan Jalai Itam jih u ateueh. Beutamong. Jadi, óh ban tanyoe usulkan jatah jih dulu. Cuma nyoe meunasah nyoe nyang agak sulit. Meunasah nyoe di provinsi nyan hana meuteumé, kan? Kemudian, masalah dayah juga nyang kana terdaftar bak Simada. Kebetulan nyoe di Panga, thôn nyoe kana, ka itamong lam daftar. Jadi nyoe ka itamong nyan ka jeuet usul. Nah, nyoe meusti jih bunoe ka itamong bak kabupaten meusti jih bagian bilék, untuk tausul laén lam provinsi. Nah, nyoe ka itamong nyan ka jeuet. Kemudian masalah muara, jeti Kuala Panga. Memang nyang tertinggal mantong ata Panga. Nyang laén ka habéh rampung. Ma cara penyelesaian nyoe jih kan hana bacut-bacut lé kan. Nyoe meusti jih, inoe bacut, idéh bacut, sehingga hana lheueh mandum. Na tacuba roh jih, watée awai 2000 padum, 2010, 2014, bacut dah padum. Teuleubot mantong na Bang Guru Sabdan di PK. Pinahlah péng nyang peuduek bak batas Panga ngon Teunom. Ha? Sehingga nyang ka jikeuceue lah batas Panga ngon Teunom. Nyan geupo keudeh karena tanggong keunoe. Padahai idéh teupeugah cit, inoe teupeugah cit deh. Tapi kala nyoe phon ka pinah keudeh, tinggai meutuwoe teuh, dak meusti jih awai roh jih teutap na bacut, nyan laju-laju teuh bacut-bacut. Maka oleh karena nyan nyoe inoe awak nyoe kana di idéh, kana di idéh, ya. Tapi di idéh nyan peureulée direview kembali. Ha? Karena kan harga satuan berubah tiep thôn, kan? Kemudian, menyangkut kali tausul ke DPR RI, oh, Degam, mungkin Degam bisa transfer bantuan ke kabupaten. Mungkin hana connect kalon antara pemerintah kabupaten nyang hana berani ju. Ha? Karena roh jih nyoe tanyoe watée di kabupaten, umat lakée ke pusat nyan, ubak DPR RI, 50 miliar, hampir 90 miliar na tu, jeuet tapeugöt. Ma harapan tanyoe, nyoe na perubahan ukeue nyoe ka meugantoe bupati keu PJ bupati, mungkin na komit, nyan payah tabangun hubungan komunikasi beugöt, nyoe droen ka jeuet neubri keupeurcayaan keumbali keu bupati, tapi taprioritas untuk Panga. Nyang peureulée tabangun teuma komunikasi, sehingga awaknyan rayeuk porsi jih. Walau mungkin na iju ukuran 25 nyoe tiep thôn, mungkin nyan na lheueh tapeugah ukuran 200. Ya. Nyang peureulée tabangun teuma. Karena nyoe peugah tanggul muara jeti krueng Panga nyoe kira abéh watée dua boh periode. Ya, nyoe pengalaman krueng Teunom. Dua boh periode baru lheueh nyoe. Ha, nyoe pat laén mungkin bisa tapeugah dua lhée boh anggaran ka selesai. Walau nyoe Panga reukon, nyoe agak rayeuk urusan tu. Kiban cara nyan beutrok bak geulumbang beudôh keudeh baru ék tutôp kiban cara kuala nyan beuteubuka sabé. Pengalaman inoe baru tacoba talanjut taikon sabé. Begitu bacut tapeugöt, insya Allah uroe nyoe seungkak ie sampai Rantau Panyang atau u Buntang kali. Nyoe beureukat, nyan pasti ie meuluap u krueng. Karena pakon babah kuala nyoe seungkak, ha? Meunan cit nyoe meusti jih kuala Panga nyoe ka teubuka, nyoe seungkak ie trok udeh watée ho krueng inong nyoe nyang ka lancar. Mungkin nyoe mandum babah sidroe iték nyan atau babah rumpun. Nyan peurintah-peurintah. Meunan cit nyoe kamoe di DPRA, insya Allah nyoe meusti jih ka selesai ata di Krueng Sabé, nyan taujoe cuba awaknyan ba keunoe. Paling kurang nyoe na keuseumpatan lôn, lôn ajak awak Dinas Pengairan Provinsi tajak kalon keunoe. Ya. Paling neukai kalon awaknyan, karena lam rencana awal, peugöt SID atau direview di EDIN. Boleh sampaikan, keuntungan geutanyoe di Aceh Jaya itamong dalam peta Dinas Pengairan, wilayah sungai penanganan provinsi. Tapi nyang Aceh Barat ngon Nagan Raya, nyan wilayah sungai nasional. Awaknyan han teumé dana khusus untuk peugöt jeti krueng atau kuala. Sehingga nyoe meusti na kunjungan dapil anggota DPRK dari dapil itu nyoe. Nyan kamoe ureueng dawa keudroe, untuk jak jép jak peuriksa nyoe kai peugöt jeti, peue lé di Aceh Jaya peugöt yue habéh batée gunong jak dau laôt. Hanya keu nyang persoalan karena di Aceh Jaya menjadi prioritas bagian provinsi. Kalau Aceh Barat ngon Nagan Raya nyan urusan nasional. Namun nyoe nasional nyoe peugöt takalon lagée babah kuala bubon nyan juga ka permanen kan. Ha, nyan takalon. Maka jih nyoe na kesempatan takalon peu kheueh na mampu lé pemerintah Aceh ke depan untuk prioritas untuk daerah tanyoe. Karena lagée tapeugah bunoe nyoe dana otsus ka mulai berkurang. Ha. Namun demikian, tanyoe cuba bangun komunikasi kembali ngon awak Dinas Pengairan Provinsi, nyoe menjadi perhatian. Nyoe ka icok jatah awaknyan lam peta untuk usulan, nyan ka diusulkan per tahun. Per tahun, bacut-bacut sampai selesai. Kemudian, masalah cetak sawah baru. Nyoe cetak sawah baru, nyoe lôn pengalaman. Ka dua goe lôn peuék, na padum boh gampông laén nyang usul. Nyoe habéh tulak dengan alasan kon nomenklatur provinsi, nyan urusan kabupaten. Na solusi laén, yaitu dengan transfer bantuan keuangan khusus ke kabupaten. Ha? Nyan bantuan keuangan khusus kita transfer tapeuduek bak Badan Pengelola Keuangan Aceh, BPKA, nyan tausul ditransfer kabupaten. Cuman baroesa, lôn hana lôn tuoh lom, karena komitmen di kabupaten nyan tu. Ha? Walaupun pemerintah kabupaten nyoe na rôh geutanyoe bak tulak moto uroe nyan, ha? Tapi takot ban udeb deuek asa mantong teumé. Maka jih baroesa preh ilée aleuh ka meugantoe nyoe, ha? Aleuh meugantoe nyoe, insya Allah nyoe takomunikasi ngon BPKA, kiban cara judul usulan nyoe bantuan keuangan khusus ke kabupaten beutepat alamat. Karena takot ngon hai, beutôi keunoe kabupaten dikecoh keunan. Taboh nan nyoe, ijok laén nan deuk lom. Tanyong peumalée. Ha, meutingkat provinsi mantong ikeumah peumalée. Tajok talakée keubeue, ijok kaméng cit. Nyan provinsi, peulom di kabupaten. Ha, jangankan keubeue keuneuk ijok dan manok-manok han trok. Maka jih nyan problem. Meunan kira nyoe ukeue nyoe ka berubah kepimpinan di daerah, nyoe tacoba tafokus keunoe. Karena nyoe untuk bantuan keuangan khusus, nyoe tepat sasaran kira kan. Karena nyoe mesti langsung droe provinsi tangani, nyan agak sulit untuk cetak sawah baru. Kemudian, pulang, masalah kombatan, kombatan. Jadi lagée nyoe, memang thon 2016, 17 ka mulai takonsolidasi kembali bagi acara aneuk geutanyoe kombatan na organisasi, ya. Sehingga tacoba lôn kira uroe nyan, dengan kerja keras geutanyoe untuk memenangkan pasangan bupati baroesa nyan 2017, ya, dengan harapan bahwa nyoe akan dibuli geutanyoe. Geutanyoe hana mungkin baroesa tatulak moto nyang meuasa-asa peuleueh teubiet ngon geunteut dengan nyan modal nyang cukup rayeuk, tidak lain adalah na pamrih nyang akan dibalas kepada nyoe. Tetapi seubalik nyang keujadian. Mudah-mudahan nyang meusti lagée peubuet, nyan Allah mandum nyang akan pertimbangkan, kan? Karena apa kan? Geutanyoe memang ikhlas tapeugét supaya mangat merata merasa rakyat. Karena masyarakat kadang-kadang kon péng seperti itu dia akan dilakée, tapi kepuasan batin. Makanya saboh problem. Pakon dia pertanyaan, Partai Aceh beukureueng laju kursi, ya. Nyang perlu sampaikan, beukureueng jih kursi Partai Aceh, nyoe pertama na siasat perubahan cara hitungan kursi. Ya. Ketakutan dari pemerintah pusat apabila Partai Aceh dominan, nyoe mengakibatkan fatal cara nasional. Ha? Karena Partai Aceh na istilah na talo tarék likot istilah jih. Na peluang. Jadi, nyoe dominan leubeh dari 51%, ada kekhawatiran. Ada kekhawatiran. Nyan maka dianalisa daripada reuloh Indonesia mandum, awaknyan siap Partai Nasional juga menerima cara kalkulasi hitungan angka nyan diubah-ubah. Thon 2006, sedang berjalan hasil pemilihan geutanyoe di Aceh DPRA nyoe ka itamong 68% suara. Dipeugötlah tawaran baru dilakukan review ke MK cara hitungan kursi sehingga geutanyoe jadilah 48% suara. Sehingga nyang asumsi watée nyan 69 kursi di DPRA, mutlak geutanyoe watée teumé ukuran, peugah ukuran 68 boh kursi. Hingga perhitungan kursi berubah lé 30 boh kursi. Nyan watée periode pertama. Watée periode kedua, 2019 keu 2014, juga diubah lom cara hitungan suara. Nah, dengan diubah-ubah nyoe, selalu tanyoe dirugikan Partai Aceh. Tapi secara nasional nyoe, awak bisa mempertahankan Aceh mantong lam NKRI dengan kalkulasi nyoe. Karena taloe idong jih hukuman inan teuk nyoe. Ha? Karena nyoe meusti jih cara geureupeuh jih na cara laén, cara politik. Makanya kunci jih laén dong teupeugah. Kemudian, bahkan Partai Aceh berkurang. Kalau sistem manajemen kepemimpinan geutanyoe tidak melakukan pelebaran konsolidasi ke baru, mencari simpatisan anak muda yang milenial, nyoe tanyoe akan tergerus. Nyoe meusti cara kalon pimpinan partai nyoe, lôn ka hayeue keu gaji ketua partai, ka aman, na gaji bulanan sekian, ha, lôn ka keudroe ka jeuet. Sementara tanyoe apabila tidak mendapat segenggam kekuasaan, percuma berbicara sebesar-besar. Meusti jih lagée lôn, DPRA, tak teupeugah ratuh macam tak peugah nyoe hana beutôi pemerintah. Nyoe hana deungoe, hana beubeureh cit nanggroe nyoe. Tapi nyoe meusti jih kekuasaan na tamat bak sikrek puréh nyan bak ujong na daweuet, insya Allah mandum keubutuhan masyarakat bisa teratasi. Ya, contoh lagée kali, kan? Bacut tateumé kekuasaan, teumé masyarakat. Tetapi nyoe keu nyoe salah menempatkan calon kepemimpinan, tanyoe akan rugoe nyang paling panyang lom, kuasa nyang paling treb lom, sehingga saling menyalah. Nyan na teumé lé ngon-ngon bak jiusaha keudroe buet, nyan karena ka carông droe, karena pergaulan, sehingga hana bagi-bagi ngon. Tapi dingon ka keudeuk ikheun bulan keu ka bangat, kamoe hana kalon lé bak rukok. Nyan akan terjadi saling salah menyalah. Peugah di nyoe hana can lé keu. Ha? Kiban can geutanyoe nyang tuha-tuha nyoe na nyang ka meuninggai lé. Ha? Rupanya lom tamah ureueng. Nyang peugah ureueng GAM nyoe, ureueng KPA, kon meutamah jih. Ya, nyang na roh jih tatreun roh jih na 177 droe sagoe panga. Inoe nyang na meuninggai kira-kira kan ka na cit 20 droe. Ha? Padum tamah ma. Sedangkan anak usia dini, tiep thon meutamah 500 sampai 800 droe. Nyan persoalan teknis. Jadi, bèk tapeusalah-salah lé, tapi kiban cara konsolidasi. Nyoe tapreh taharap bak pengurus partai di tingkat kabupaten, geutanyoe lagèe kapai jalur dalam laôt geulumbang cukup raya. Nyoe lham keu lham, nyoe seulamat keu seulamat keudroe. Nyoe pinah jih, nyoe kalon-kalon. Ya, tapi tanyoe di kecamatan, ha? Nyoe harus mita cara. Peue harus meunurot talakukan keu aneuk muda. Ya, terutama aneuk miet tamat glah 3, alam glah 2, karena hana laén takalon 2024. Ya. Nyan kamoe ho kan? Ya, jadi lôn kira nyan tanggapan, juga pakon jinoe uroe nyoe kureueng teupeurhatian keu aneuk miet geutanyoe aneuk kombatan. Lagèe nyan cit kan. Nyoe kiban cara keu nyoe nyang ka tuha-tuha KPPA, oh, nyang KPA keu sikap padub goe salin ka teumé rasa, walaupun na sebagian mantong teusisi. Tapi nyang aneuk PPKPA nyoe, nyang harapan lôn awaknyan beuna soe pike lom. Hai deungon pemerintahan nyang ka usaha dan nyang peujuang. Tapi begitu uroe nyoe, jangankan keu PPKPA, ureueng KPA keudroe. Ha? Jibileueng jaroe kadang nyang toe reugam, nyang laén hana trok meujual. Ya. Jadi nyan problem. Maka jih ka ulang beutôi, untuk mendapat kesejahteraan perbaikan ke depan, harus mendapat kekuasaan kembali. Ya, kamoe ho kan? Jadi nyan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.